Kenapa sih kamu? Dulu banyak banyak Dun, tolong gua Dun. Ngapain lu? Woi, kenapa sih kamu, Chen? Gimana aja Dun? Aduh, kagak lu bocah badannya kayak kuda kali ya. Apa ini? Ngapain sih kamu? Lu jangan banyak nanya, bangunin ini dulu. Sono sono, bawa ke Balai Mas aja. Rebahin langsung, Bu. Lu. Terus kamu ngapa, Chen? Dun, lu ambilin air hangat buruan, Dun. Bu, Bapak Toing mana? Di dalam dia, Chen. Lu panggilin gih buruan, suruh ngobatin si Momoy. Bentar-bentar, gua panggilin dulu ya. Yaudah. Ini nih. Nih. Dun, gua mah nyuruhnya juga ngambilin air hangat lu taruh baskom buat ngelapin gua si Komo. Ngelapin air termos, gua mau seduh nih orang. Wah, lu makanya kalau ngomong bener apa, Chen? Ah, lu. Moy. Lu masih sadar, Moy? Moy. Masih sadar kan, Moy? Dun, buruan, Dun. Mau ngapain si Komo? Digebukin, Mbak. MC Embo, sama si Bewok. Anak gue si Jipong. Iya, Mbak, itu dia. Bener. Nih. Terus ini bagaimana, Pak? Ish, ish, jangan pakai gituan. Asu, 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 asu. Dun, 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 ambil minyak gue situ, Dun, Dun. Di atas, Dun, Dun. Dun. Hah, yang begini mah harus tai kuku gua. Ini gua nih. Nah, kalau begini, Mbak, kalau Ya. begini mah bikinin saya penglaris dah. Ini nih yang begini nih. Lu si Debi ya maharnya. Bentar nanti gua kerjakan. Tompang hai. Okap. Lampak hai hai. Kong lampak hai lah. Kenapa, Bu? Ini Ben, si Komo lagi diobatin. Hah? Kenapa sih Komo? Kelihatannya baik-baik aja. Sembuh dah, dah, gimana ntar sembuh. Mau kemana Ben lu? Udah rapi benar. Saya disuruh balik ke Reni dulu nih, Mbak. Ke Reni? Ke rumah siapa lu? Ada rumah saudara. Ke sana mau naik apa lu? Nggak tahu nih. Masuk. Ya udah deh, Mbak, saya minta antar Abu aja. Yaudah dianterin sampai depan, Bu. Terus naik ojek. Iya dah, Mbak. Ayo, Bu. Sekalian gua nitip pesan tuh. Lu ke rumah si Jipong. Suruh ke sini. Saya kan kagak tahu, Udah, Mbak. Pak, saya bebas. Ush. Udah. Sekarang bilang si Jipong, jangan pakai entar-entar. Ya, Pak. Sama anak buahnya suruh sini. Iya. sih? Ntar buru bocahnya jauh ke nono. Apa gua geter 3 kali dulu apa? Elah. Malah main baik. Halo, Assalamualaikum. Lama amat tuh Wok angkat telepon gua. Lagi di jalan nih, Wak. Lu lihat si Embor, Wok? Kagak, Wak. Yang bener lu. Bulan kemarin tuh dia belum laporan sama gua. Siapa sih, Wok? Udahan be dulu. Motor gua belum ketemu ini. Apa sih? Nah itu suara si Embo. Bohongin gua lu. Bukan, Wak, bukan si Embo itu. Saya lagi sama temen saya nih. Mau dorong matut lu. Kesini lu berdua sekarang. Iya, udah, iya, Wak, iya, Wak, iya, Wak. Saya ke situ langsung nih. Ya. Pedon banget lu. Emang siapa yang nelfon? Itu ketua bego nyariin lu, gua bilang kagak sama lu. Ah, yang bener apa lu? Pedon bener lu lah. Terus bagaimana nih, Wok? Ntar motor belum ketemu. Ya udah Gua bilang, ngomong apa di sono? ya udah lu bilang aja sono, lu jelasin lah. Bantuin gua ya ngomong sono ya. Lu nya recet, lu nya kalau gua bilang. Ya kan gua udah tahu, Wok. Bang. Berhenti, Bang. Apa? Anterin teman saya nih, Kreni. Mana? Kreni. Kreni. Ya. Saya nebeng ya. Mau pulang dia, Bu? Iya, pulang Kreni. Lu balik sama dia nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa. Gua masih repot soalnya di warung. Ya nggak apa-apa Bu, makasih banyak ya Bu ya. Iya, nggak apa-apa. Tapi kabarin aku ya kalau kamu mau ngambil project apa enggak. Nanti gua kabarin. Ya. Ya. Aku pulang dulu ya. Iya. Udah, hati-hati ya. Hei. Hei, Bu. Bang, Mana lu? kebetulan nih rumahnya Bang Gipong di mana ya? Ngapain lu sono? Itu dia dapat pesan dari bapak, Iya. disuruh ke warung Bapak Toing. Ada apa sih sono? Kagak tahu. Pokoknya Bang Embo sama Bewok suruh ke sono. Gua bewok. Ini si Embo. Iya, Bang. Ngapain sih, Wok? Segala kita suruh ke sono. Nyari bocah berdua aja belum ketemu, segala suruh ke sono lagi. Udah be, ikutin bae mau kualat lu. Ya udah dah, ayo dah. Gua ngikutin lu be dah. Sekarang begini bae, Bu. Lu balik. Iya. Ntar gue yang nyampein ke ketua Jipong kalau misalnya gue suruh ke warung Bapak Toing mah. Sekarang lu balik beda. Ya udah iya, Bang. Makasih ya, Bang. Beres. Assalamualaikum. Bangetan emang lu berdua. Ya ilah, Wak, baru gak orang jejekin kaki di tanah udah marah-marah baik. Itu mau ngapa muka lu pada bengep itu? Tadi kita dikeroyok bertiga, Ya. kucing motor di bawah no. Lima awak doang gede. Lima bocah berdua, bertiga, pada bonyok. Lu duduk situ, lu duduk, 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 duduk. Aduh. Sakitnya, Wak, motor di bawah no, bocah. Masih kuncen, kita dikeroyok nih. Sini gua liat muka lu. Diam, diam. Ntar gua obatin. Lu ngelawan bertiga, gua pada bonyok begitu. Ya ilah, Wak, kalau bocahnya dewek mah nih, gua cekek, gua injek batang lehernya. Mati. Ya tahu. Ya bocah bertiga. Perih ora, Wak, itu? Sini gua liat muka lu. Ya ilah, ontong deket-deket. Ya ilah, ya pelan-pelan apa? Lu diam-diam lu, diam-diam deh muka lu. Gue ngobatin, ini mah. Gua tekan ya, Pak. Ya mampus. Perih banget ini tuh. Katanya ora. Orang nyendain apa nih? Lu jauh perut, timbang begitu doang lah. Tepok. Apapun, Boh. Tuh, enggak ya. Bikin pakai kencing ini bocah. Tepok banget. Lu diem-diem apa, Wok? Orang yang ngobatin ganggu konsentrasi gua aja lu. Lucu adanya. Yuk, saya lupa kamar mandi ya. Di sono, sabun gua jangan dipakai lo. Hei, buset. Hei, buset, jangan. Diem-diem lo. Ya elah ya. Apa? Besok udah bisa lari lu nih. Lari bisa. Udah. Enakan kan lo? Enakan wah, nih udah mendingan. Besok udah bisa lari lo. Ya. Nih gua mau nanya sama lu berdua. Wok, Wok. Emang motor yang lu titip di lu, diambil lagi sama si Kucet. Ya lihat ya waktu muka berboyok begitu. Emang orang bisa ngerebut lagi? Gua makan ini kita lagi berdua lagi nyariin bocahnya, baru ketemu satu yang royok saya, Wak. Terus lu apain berdua? Habis ya bobok. Waduh, Gulung habis. aturan jangan begitu, Wok. Nyelesain masalah mah itu bukan namanya nyelesain masalah. Bikin masalah baru buat gua. Ya bisa membelain dia, Wak. Ah, lu mau merengkal mulu kok dibilangin. Kalah mulu. Susah buat lu kok dibilangin sama gua. Iya, Wak. Tadi saya belum ini. Saya ketemu apa cucunya Bapak Toing si Abu. Ada di rumah situ. Ada habis gitu emang ada perlu apa ke rumah Tua Jipong, ada suruh apa situ suruh sono sama apa ke warungnya sama saya Embo. Aduh, Aduh, baik. Tahu lah kita yang bocah situ yang waduh-waduh. Ini mah adunya lain. Bikin masalah gua jadinya pendo. Udah diem-diem situ. Kita ke sono, Be, biar lu pada tahu semua. Bikin gua ribet lu. Arah baik. Marah-marah gua masih muda. Jelek. Mama, malah ganteng kayak gua. Saya kena tugas ketua begitu, ya kan? Kalau anak buahnya kagak bener, dia ngurusin. Ya ketua juga kagak bener, bagaimana mau bener sih, Wok? Udah bener banget kalau baru mah kita harus pernah dipanggil. Ya. Kalau mau berantem tuh, kita diundang-undang. Emang udah masanya begitu. Lu bener begitu? Iya, Pak, bener, Pak. Lu, Dun, ada masalah begitu bukannya ngomong. Kagak enak saya, Pak. Bilangnya. Kan saya juga kagak tahu nih bakal panjang begini. Makanya jangan so jadi jagoan. Kan kalau begini mah yang tua-tua juga yang repot. Tapi udah kagak ngapa-ngapa kan ya, Pak? Orang tadi juga sembuh itu mah. Syukur dah kalau begitu mah, Pak. Bang Abu. Abu habis dikejar-kejar soang hitam, Mbak. Yah, gua kata kali lu. Habis berantem juga lu. Ah, sampai Emang lu mah, pada Bo. begitu. Lu mah kemarin klemo jadi bocah. Wes, cucu baba nih. Wah, iya. Nah, ini Wak motornya. Iya itu, bocahnya mana itu? Waduh. Wah, ini motornya, Wak. Kita bawa bengkel ya? Lah, lu. Ngapain lu kemari? Lah lu juga lu. Habisin, Wak. Diem, Wok, diem, Wok. Diem. Maju lu. Diem, Wok. Baru datang ngucapin salam, udah orang ngendain gue pisan lu. Kata juga apa lu berdua? Maafin ya, Pak. Anak buah saya. Jadi soal jagoan lu. Assalamualaikum. Salam. Yaudah lu baru duduk sana lu. Cen, Dun. Kong. Emang apa sih pada lu cari? Kekuasaan? Apa pengen kelihatan jago? Udah bukan zamannya. Begini pada begudung. Bukannya begitu, Wak. Diem, Lok. Diem, Wok. Apaan? Kekuasaan lo? Maafin ya, Pak. Ini dia berdua anak buah saya, biar saya ngurusin. Tidak lurusin anak buah lu berdua. Saya harus bagaimana, Pak? Gue mau urusan kita di sini kelar. Jangan sampai di luar lu ada masalah lagi nih. Sekarang gue mau tanya, Chen, urusan lu sama si Ipong bagaimana? Iya saya mau, Mbak. Kalau emang saya telat bayar angsuran, ya jangan motor saya ditarik pas saya lagi kagak ada di rumah. Ya, sekarang gini aja, Chen, biar enak nih. Besok lu datang ke kantor gua, ya kan? Lu ikutin prosedur kantor gua, biar lu bisa dapat keringanan. Nah, Motor besok lu ambil lagi dah. Nah kan kalau kayak gitu enak, Bang. Jadi saya juga kagak kepikiran. Makasih, Bang. Nih, satu urusan kelar nih. Sekarang gue tanya sama lu, Dun. Lu kemarin sama si Bewok, emang bener lu lagi markirin? Di PTN 4060. Iya, Bang. Jadi Yang bener lu, Dun. Iya, Mang. Jadi kemarin saya pas parkir di Indomaret disuruh 60-40 sama Bewok, Pak. Terus perut saya didengkulin sama dia. Parah lu, Wok. Ponakan gua lu mintain jatah juga. Gimana saya tahu, Wak, kalau emang dia ponakan situ mah kagak bakalan saya pintain. Maafin gua dah, ya. Dun. Udah nih, urusan kelar nih ya di sini ya. Gua nggak mau urusan di sini kelar, di luar lu pada dendam, masih pada punya dendam lo. Di sini kita masih satu keluarga, masih satu kampung. Lu harus pada tahu tuh runtun-runtunannya, akar kita dari mana. Tuh, dengerin kalau kayak ngomong. Lu kedengerin untuk nyalain orang baik lu. Terus, Bang, si Momoy bagaimana noh? Udah babak belur begono. Momoy, udah, biarin ntar gue yang anuin, ngademin. Jago kampung. Moy. Urusan kita belum kelar. Udah, Moy. Moy. Kelarin sini. Udah, Moy. Udah kelar. Udah, Moy. Urusannya lu mau ngapa sih? Udah, Moy, udah kelar, Moy. Udah urusannya. Gua kan belain lu pada lu malah jadi kayak begini. Udah, Moy, semua udah kelar. Apa yang udah kelar? Iya, masalah lu udah kelar. Masalah gua belum. Ya udah. Udah. Orang yang main bukisan lo. Duduk, Bor, duduk, Bor, Duduk, duduk, Bor. Udah nih kelar semua ya. Sekarang lu pulang lah, pada pulang masing-masing dah. Udah gua orang mau adanya kejadian begini lagi nih di luar ya. Lu pada pulang dah masing-masing. Ya, Mbak. Nanti saya biar saya yang beres ini semua bocah pada. Ya, Dun, lu tahu kan lu ponakan gua. Lu juga, Wok, lu ingetin ponakan gua, jangan sampai terjadi lagi. Udah, ayo pulang. Pulang Mbak, dah. saya pamit ya, Mbak. Ya. Mbak, Mbak. Mbak. Ayo, Dun, pulang bareng gua. Saya memang dari kemarin tidur di sini, Mang. Ah, malu-maluin gua belo, ayo ke rumah gua, Be. Pulang. Pak, saya pamit ya. Yo. Makasih banyak nih, Pak. Yang bener lo. Ya. Makasih banyak nih udah tinggal di sini saya merepotin Bapak. Jangan lupa tuh pesan gua. Iya, Pak. Pak, kalau gitu saya cukup balik ya, Pak. Udah sono. Tuh, bikin ulah lagi lo. Iya, Pak. Mbak, Mbak, bangun, Mbak. Wes, bangun. Makasih, Bo. Aku mau ngobrol. Lu kalau ngobrol urusan kerjaan, gua masih palingnya. Justru itu. Abu nggak ngambil kerjaan yang di luar negeri, mau nyarinya yang di sini aja, biar kelihatan sama mata baba. Yang bener lu, Bo. Ya bener. Ini baru cucu baba. Nanti baba beliin motor dah lu. Yang bener, Pak. Iya bener, biar lu bisa reading. Asik, ini baru kong nyabu. Iya nih cucu Baba nih baru nih. Baba mah orang rela lu pergi ke sono, Baba mendingan di sini nih. Dan motornya motor apa? Terlalu mau motor apa? Baba Vespa. Baba mah rela nih, ngukur juga biar rela biar pada Baba habis mau udah dulu. Oke guys, ya tetap dukung kita ya. Kalau kalian suka sama video ini, di like dan share ke teman-teman kalian supaya mereka juga bisa nonton. Jangan lupa subscribe-nya untuk mendukung kita. Oke, sampai bertemu di season 2. Bagai macam cerita, semua serba ada. Ajak semua saudara dan juga tetangga. Jangan ampe keliwatan semua ceritanya. Udah pasti bikin heboh dan bikin ketawa. Mondar mandir, mongsang mangsing, mending kita tonton Kuncen Toi. Mondar mandir, mongsang mangsing, mending kita tonton Kuncen Toi. Berkomedi, berkreasi, berkomedi, berkreasi. Bagai macam cerita. Gede biji doang. Mulai tujuh saya. Paling lebih dikit bakal pocongan. Kesulitan episode 12 gimana, Bos? Kubil. Orangnya pada artis, bangsat. Sip, pokoknya. Ya, semangat artis, semangat, semangat, semangat. Latihan jadi artis ya. Semua ceritanya udah pasti bikin heboh dan bikin ketawa. Pong. Nggak jadi ke Beno aja. Artis semua. Ini susah. Kita semua nih. Lu dulu. Lu. Samanya. Ah, kena nih. Ah, kena nih. Lagi nungguin siapa, Moy? Kita lagi nungguin si anjing. Pencen anjing. Belain sama dia kan ini. Kalau datang diliatin aja dia. Kecuali season 2 gue nggak pakai dah dia udah. Gue mau ganti namanya jadi kuncen komo aja udah. Enak gue mah nggak kerja. Ya kan sama lu mau kuncen berarti. Kuncen. Kuncen ayo komo komo toing. Berkreasi. Ini namanya pisang purba. Teksturnya kayak prasasti, cuma ada di Buaran. Ben, stand up Tangsel udah ini ya, Ben? Gue udah mantap udah barin bendera. Anjay. Tetap dukung kita ya. Ush.